Dopo 2 ani che no corre. El power bank dopo. Per la categoria Rally C, bandiera Dalla Giustin. Bandiera Dalla Giustina, scusate. No, no vojo gnanca, grazie. Fermi! Torna su! Torna su! Vai, Vanni! Varda. Là, e adeso vojo salto! Qua ti speto. Uno, due, tre, salto! Varda che restemo sensa podio, toca far co le carete.